Aqcawq ma lar-awq, aqcawq ma nar ardui lar ma, aqjeq aqcar, iqbax sarpyeuf ma-anr tersar lar kuqbae siq nya. Aqjeq aqcar nar khawf maqmae ma, arlawq ngar iqnan sarkir kamq lar-euq nar, ngaqma garkawv nae sarkir kamq lar-euq ma. Arlawq ngar khawfni tiq ghaq yawnyir ngae nae ngaqma nae yawghawq-awr nae, arlawq nymq nar, iqnan keuvni, arlawq ngar nymq tserjaeq khof byanlar-euq ma. Nar, heugar dzeurlaf ngae, aqyawf mae byawq-anr mae maqnoeq taq laer ngaq baenae aqjeq mirnae nar, yawnyir ngae nae ghawq-ir mirnae lawr. Nar, yamawr maf nar tiqpov mawr-aq yamawr maf, yaef khof byan ngae tiqpov mawr-a laer noeqtaq nya. Arlawq nar, aqjeq mir maqnoeq taq nya nga nar, safdawr tser-eu tsawrhaq khawf ngeur laer nar, ngar maqsiq nya tsawrhaq nar, ngaq nae yawjawr nav maqjawr tsawrhaq nae nar, ngar mae pyawq-awr khawf maqhaw puq nya, ngar dawq ngaeq khawf ni mae pyawq-awr khawf haw ni ngae. Arlawq aerkhawf ni nar Miqyaer nae par naeqlaf mae. Nar heugar dzeurlaf-eu nymq-mr tserjaeq khof-eu mae nae arlawq ngar gar yaerbof jawrle-euq ma. Nar nymq ngar bisiq jawrluf-awr nae iqteu-euq ma gar nae arlawq. Nar ngae yaerbof jawrluf yawkaq lafkhoer mae nae ngar aqma laer noeq lar nya. Heugar dzeurlaf ngae maqnoeq lar-aer nar khawf maqngeur ya aer khawf ni teunav nav laer maqnoeq heu nya arlawq. Pov-ir ma laer teunav nav laer nmr maqnoeq nya aer khawf ni, ngar yaerbof jawrluf ngae tiqjawr, yaerdawq khawf nymr ngaq mae nae ngaq gharduq lawr, ngaq gharduq dae maqngeur-awq, yawqha nav gharduq khawf ngeur ba. Arlawq ngar yaerdawq khawf nymr nar ngaq mae nae yawqjir khawf nymr nya arlawq. Aqma jawr, aqda jawr nar, ardeuq deuq jawr, ardov deuq jawr, aqmir deuq khawf jawr lar lawr. Nar, aqma arnan khawf jawr jav, aqda arnan khawf jawr jav, zaq arnan khawf jawr jav mae. Nar teumirnae nae kamq lafkhoer mae nae ngaq mae nae binoeq keuvlar nya arlawq, ngaqma laer lawr. Nar, gar yaerbof jawrluf yawkaq lafkhoer mae nae ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv yawma irzaq nya arlawq, yaerbof ardeuv deuv yur-awr nae ngaq-euq guiqlanq shardawq lavpyeuf-awr nae guiqlanq sharluf ma. Nar, heu Maqtaeq nuima 6 yawnyir 33 lafkhoer arlawq, Miqyaer uvlanr-eu jeq haw aqyawf tsaq-awr